Obo boy ko busuk bajak sebajak obo ke kaimani pucer jaka tipra mo thanengai kumulung komutini kaisa office tangnok senam naiman thangtini sabojani samung sitra khani rok o jagao kwbangma pillar rok kajak tongmani aborok pucer rok langkha flag rok ikona sikdi flag rok sikha gei khiklai bai klangkha tebo pilar rok bajak bo pilar bajak sabojani khlai klang abo saiman liya belai wana masinsa orok kwbangma pilar tongmani kajak amor beyang puja jagi thangbai kha kona sikdi amrok kajak ko amrok yaban puja jagi klang jabai kha Arani sinumung kisar gerti Kurumka kumulung ni joto takute bukuk sonoro chini kaminga na tongnai rongno tai buku karena khorok bomoi kumdo puliano an mungtoni da forma ang edisini no amjani no tabu tini fungo ang kaisa kopno makage jengoro tigora mo thani gai office sanamani chong tongmani office ni pilar kaini kaitam sobai kalangjakha amo bodin sobai ka chongo kangbo sasungmaya sobai ka chongo sasungmaya jodi keu jodi borok sobai tongkhaiba amo chimbaga belke jaya chimbaga kebo mung phaima khlaio jeng tangni ke jeng kunu party no kebungman phaya ko tagbo thap thangjak jeng party no borom ri phainani phaima buyaro jeng naima ke jeng tiprasa bage thansangai lukuno jeng subaiman nor joto nugui tongo je tini nai tongnai rongo ang koinai chini mothani yakni yafani hoite jeng busuk jordi tipra hawo chin tiprasa chin lukurono chin dofarno subai tong nor gaham ke saiman jeng chini subamungno na sigi da borokba mo seleng jagi da jengno bamti khlaima khlaika saimale kunthong bujimaya jeng kemni kebeng mung phaya ko tagbo ga amon bisingo jodi nor jodi amti khlai tong jodi borok chini lukurok chin dofani borok jodi khlai tong nongno koifinai please norok amti chaya samungta khaidi dofani samung dofano naikulan samung sem jeng oro office khlainai nini chaya purbo jeng phainai ani chaya puro nungma phainai amti jeng thansa khai samung khlainai bagi jeng oro office khainani chongmani iko dagoto sai khanar ka nongno jeng bono naslui ba revenge nanani amti rong kono chin nasingmang kri jeng nam na haya chini kongkai jeng buino bagi hamjagai chin mo thawo jeng thansangnani bagi phan thansa khaitubnani lugu kaisa mungo mosonsa khainani amno jeng sai tongnai keu bai keu nasle lai khorang som makhang som bulai toklai chini amo nasingmani kun phan kri mung sabananglak jeng amni bagi keu no daiburia jodi keu khlai tongkhai bono koinai next time please chin bagai surjadi jengomti hami samung ta talung jadi jeng naya chini samung ge jeng thansa khlai office khlaioi nung bai ang palka asugoi o kumlung amchani lukurno bagi jeng subaiman saya suja tongkhai hamyang tongkhai keu sararo lam horoi tongkhai bomo sebagai thansa ke tunani amni sengsai to mani sutei jeng mo ta sanaman nai asung kok engke kisa angna masna kya thajin sai thanga ja subai tongin samani engke bubagara je bubagarani tei norok mono kha subai tongmani
Engkau mahai cubai tongmon jora mahai enggak ini beka bahai ma tongka. Amo sana ni kun kok thai sikuri jak bang ane je jaga ban thani chumia kaisa kamio thangka mono samono ni thal sora kami te kaisa 23 kilo honai ba 23 kilo ni sini jaga kami thangnung mani kubana masinsa mane soi no nubui kya tomno nangkhuk mane samung bial man angaro thang nubui belge kha kham garon cherai ro prai kai kaban kuso bijon asenga na seng biskut thaja jong bago apruban sumaya cherai ro asike tong tujaga na samung bial aro thangai ang kaham ko nubui phaiya sengaro seng prai 75 family seng samung kisa bagai phaiya amo siminya sudah aro siminya seng o kami gan au bo yango bida chondro yango ngo to tema satu jani aro seng baglai ka joy krishna bagka mane pura Tripura hani bisingo जों दाबो थाङै दङ लकडाउन पाइसुयाखौ जों खोनासनि बथानाय दिनै बचिनि बरक थांजा दङ आम तलिबो बुलागतिबो आरो जों बागै दंलायो अमतिगन चिन त्रिपुरा मथा आस्ते आस्ते खाय जे पारिसाक याक निंतुन दल निंतुन किसे मिसा खांलायबानो जों बुग्रानो सानिबानो जों किसे खालाय जों जुबानानि बागै जों साइतलाय दंलायो जुदि केव मायां तंखाय जों साहदि जों गयनाय वाइसबे गोबां रिमेफनो अ कसम द्रप जों किसे लायनो आमन बिसिंतिनो त्रिपुरा मथा राखथुन बुबुगरा आयुक्तुन त्रिपुरा मथा आयुक्तुन Engkau kisah apa tuh kumulung am sebelah kamu kumulung am sen Tripura mota kan nengo am sen lukurok no tam sana ni musung. Ang am sen maximum borok no o kumulung tong maximum borok no sakit klaim mo sakit klaim ni rok no no kormosari no ang koinai no ni yak ba kisa sema chuba jadi sing no chuba sumangkai sing kebang ki chubai manai kebo ba sing suma asai tong khai ba buba gran suma asai tong khai le am chin ba chayang nai ning bu kisa redi ang bu kisa rene sing palkai kisa ka thumui mosom ta khlai ne o mosom san bising tei sing kaisa kami no ni kaisa poncheto ni kaisa ngo songsao kan se ruoi sombong no o kosom drop mai khotso sarani sing su kheri man Engkau tajing tak kisah man pok tangka. Oh je norok oh je climate kini je sebaja gun caman aro busuk jortui mana busuk grang rok ni mani rok sebaja kenapa norok ni kokung kenapa? Abo khai obhai o jaga je hisab tongo abo sini ব্যক্তি ni rangya sarata khumlung area ni boro rok ni suba suni rang je oro je dugan bebak no dugan ronai rok rajani office tangnai ni hnoi haksak khongni 10 20 50 khlai suba wise jongo pilar paimani to obono totally o jaga jeng 10,000 টাকা ni pilar na hamani oi tabuk jongo to pura 6টা to prai destroying thangka ekdom abo tai sugliya to abono tai kaisa ang koina ni musung ma khongbase chini khumlung area ni takuk bukuk to jongno je subai tongnai rok norok bo obono nukhai dukhu nangnai ngoi jeng kaisa chini hamjak mungno share khai Tripura mo thangni bagoi salai jahate omo khai tongnai takukno hamjak mung bai ke bono jeng bujuk manani bagoi kebo saimani tongkhai saipano kuno jeng bejalo thangnai nenaya haching chini takuk angpheng toni saka obahaino jeng hamjak mung share khaije jeng kasanai hini obo sukno ang chini kisni area ni takuk jeng jotono no obono koyo Engkau kisah kok. Engkau kan norok je pro office tangan ni bagai jaga naik apa jaga tik kali pro norok kebo kuno sana jotong. Mana kebeng naik ba orang tak kerja mah harus naik kebo kerja mana? Abo to kebeng naik kerja. Abo to palki se tanglainya hini chong lai joto no ongko lai kha. Engkau tai si sarkar ni jaga samo sarkar se mana khainai khaya. Public to tamo nung ang tamo sarkar se khainai khaya. Kebo ada bigno to kerja kebeng kerja. Tabuk pilar tubuh je mana tubuh flag kai ro phepro se obahai buskango kebeng Acha. musuk na Hambai. Tripura mo khumlung Tripura mo thani no ang to emon kuno neta ya leader ya Tripura mo thani jisinoro tongo secretary president haipan ang sasinai tamni hamba jengoro prai 3 mas ni sekang Tripura mo thani office tangnai ni hnoi जों बाजार रोड चादा खायै पिलार पाइबाय मानि खुटी पाइमानि अ खुटी कयेकटा कायजाक दङ
senior local no sakna oro to hati ni ba to dormo no ni borok khai to nosto khaibegla hamya samung khaibegla anga sakhai oro ni hamya je samung khai tongnai ro borok no khaikena je jongo khudi ro phemani no tabuk sabai ro paikha tai flag tongo flag kaijak tongo ni flag kusai khita rakha tai abo tamungui borok om hai khaikya जों वान सुगैमाया अबनो चिनि कायसा जों वान सुग दंहा ताबक जे बरक हामियारक सालब्रुम हामियानो वान सुगु हामिया सामुनो खायगो एक्चुअली बरक काहामरक से काहामनो वान सुगु काहाम सामुनो खायो ओका अबनो तिनि जे त्रिपुरा मथा बकेबनि सत्तुरिया नन पलिटिकल अर्गेनाइजेशन अबो राजानि मथा जों बनि बागैनो आगि गोबांमा ताक साना थांखाय कक दङ 70 বছর ধরে আবার गोबां पार्टी खायफैया अ याक बाय टक टक गई मिनिस्टार एमएलए एमपी सीएम एमडीसी विभिन्न सनामै फैया हायपानो जों लामा नगलिया कायसा जों टप जोंनि महाराजा सिमिसि खालायमाने हनिनो जों खातम खाजा खालाय त्रिपुरा मथानि बागै अ खुमलुं आमचे ब नायकल जाकथों अ अफिसनि बिसिंति हनि तांनायनि से टकलायमोन आजागा जोंनो सामुं सिद्रा खानेरो केबंगै चिनि अफिसनि माने इनको पिलार न सबाय फैबाय ओंके साबर उनथ तका भाइ रक कुन बरक तत आबो तो ताबुक जों ताम सामनो दुसनाय जों केबनो दुसरिया जों केबनो चिनि मकल बेबनो गयाबा तबे जों चेतो गय दङ आबो साव खायया जों रोकनाय द्रुतुल साइमानानि बागै इच्छासानाय दङ अबनो साइमानन परेवो जे त्रिपुरा मथानि बागै ताम डिसिसन हाजाक चिनि महाराजानि नेतृत्वे जे खायमान अब हायकेन फाइजाक थाने रुल गेल लीगल एक्शन हानानि बागै वान जर तत लीगल एक्शन हानानि बागै तो जों अमहाय बरकनो लीगल एक्शन हारै तो बरकनो तिसैति फैमैया जेहेतु बरक हामियानो तिसाना तुखाय तिसैतुमना हांगाखै जों मनो हामजां मंग्रिस तिसानाय नांखाय जों बनो बुजुकनाय साइमान खाखाय अबस्थित चिनि नाहार मंखाय बेलायनो हामबाय